Fogatitas, parte 1. No, parte final porque nomás va a ser una parte. ¡Cambien todo! ¡Préndala! ¿Qué pasó? Se van a enojar los de aquí. Nos vamos a cambiar de lugar. Transición. Bueno, ya nos cambiamos de lugar. ¡Que lo prendan! Es fogatita. Porque si no lo prenden. No, pues no hagas eso, que ya no se va a prender. Préndelo, mira, préndelo. ¿Qué hiciste? ¿Qué le moviste, Suri? Nada, güey. Es que tienes que esperar a que se prenda entero, güey. No me lo tienes que poner. Ya vamos a empezar de acá. Sí, ahí déjalo un buen rato, güey. Un buen rato. Y luego vamos a poner otra pieza. Llévatela. Mi tío huevo. Cuídense la mediomente. Ah, saltatis. No, güey, hazte para allá. O sea, ahorita dos. O se apaga, o sale más fuego. ¿Qué sale? ¿Qué es eso? ¡Apaguen! Mira, ¿quieren que huela algo? A ver, un papelito de la... Sí, güey, mira. Sí, es de cigarro, güey. Ah, tú. Ya, después el agua de agua ya. ¡Fogatita! ¡Muéranse! Quítense. ¿Qué hijo? ¡Va a explotar! ¡Espíritu Santo! ¡Que aquí vive! ¡No puedo, güey! ¡No puedo! ¡Está bien muy difícil! A ver, ¿qué echamos, güey? Oh, pedazo de cartón, vámonos. ¡Ah, me caigo! ¡Ya lo tiene! ¡Ya lo tiene! ¡Ya lo tiene! ¡Ya lo tiene, Emi! ¡Emi! ¿Qué se va a apagar? ¡Güey, hágale bien! Niños, también está liberando, güeyes. ¿Qué escuchando? No, no manches. Es que no me puedo prender este cartoncito. Se me olvidó que estoy grabando a veces. Ya sé. Uriel, ¿por qué haces eso si todo el mundo va a aprender? Ni sabemos ni por aprender. Yo voy a aprender. Ay, concha tu madre, verga. Ah, concha tu madre. Ay, verga. Ah, no lo sabes, concha tu madre. Concha tu madre. Ay, porque yo no la madre que los parió. Yo poquito. No, niña. No, ya no le acerques nada. No, ya. ¡No! ¡Fuera! ¡Que no acerques nada! Póngale la mano puntita nomás. Espera, ¿qué haces? Ya lo quiero tapar un montón. ¡Tú por abajo! Sí, quémalo. No, ya no acerques nada. ¡Queda más! ¡Ah, no! ¡Ya no! ¡Me vas a pagar! ¡Oh,
que no? ¿Cómo que no? ¡No! ¡Muriendo! ¡Mira, güey! ¡Mira, güey! ¡Mira, güey! ¡Mira, no que no! ¡No que no! Espera, no lo vais a terminar, es lo único que nos queda. ¡Ya se pagó! ¡Güey! ¡No que ya se pagó, míralo! ¿Ustedes de dónde sacan esas técnicas tan insanas? ¡De barrio, güey! Ya, niños, ya. Ya le quemaron, ya prendió. ¿Por qué se me olvida que ando grabando, güey? A ver, güey, pásenme este pedazo de atrás, pásenme este pedazo de atrás. Pásenmelo. Ahí está, ya prendió el mío. Pásenme en este pedazo, pásenme en este pedazo. De que prende. Ahí está, güey, así se prende. No le vayas a prender nada, güey. Y luego no lo mueves. La USSP 60. ¡Ay, ya! Acerca todo junto, güey. Ah, no, quita esto. Quítalo. ¡Papel! Ayuda bien sin cosa. A lo tonto, ¿verdad? No saca, güey, lo quiere sacar. Ayúdame, lo quiere sacar. No. ¡Tadeo! ¡Ayúdame, lo quiere sacar! Tranquilo, te tengo. Ahí está yo. Mira, niños, la que conseguí. Levántale aquí. Niños, las bolsas son las que emprenden más. No. Sí. Papel. Traje papel. El papel es como la droga. Ve por cartón. Bien. Vete con la camioneta. Sabemos, güey. ¡Que la quemen! Con la camioneta. ¡Ojos! ¡Ojos, güey, si quema! ¡Ojos, güey! ¡No manches, güey! Necesitamos un cartón, güey. Una tabla. No, esto no está corriendo. Mira, güey, de que sobrevivimos. No hagan nada. Ahorita vengo. No, yo no hagan eso. ¿Qué hago, personal? Ya se nos está yendo el fuego. No, lo que quiero es que se nos vaya el fuego. Ay, cabrón, me estoy poniendo mis zapatos. El celular se ve bien alto, pero en realidad no es nada. Es una miércoles. Es muy poco lo que andamos haciendo. ¡Préndale, güey! ¡Préndale, niños! ¡Préndale! ¡Préndale! ¡Sobrevivimos todavía, güey! ¡Emi, no! ¡Ah, verga! Mira, ¿qué hiciste? ¿Sabes lo que me...? ¿Cómo te podemos seguir haciendo la venta? Gracias a mí. ¿Qué onda? Vamos a morirnos. ¡Encontré un huevo! Con esto vamos a hacer crecer el imperio. El imperial. ¿Tú te llamas? Los imperiales. Creo que viene mi papá. Con
este papelito. Pero hay otro en el caigo. Aquí abajo podemos hacer una revolución. Miren, niños, lo que estoy haciendo. Precisamente. Yo construí todo. Bueno, Vitita. Vitita, nuevo refugio. Este se llama refugio del arroyo. Niños, hasta aquí dejo mi video. Adiós.